Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa karim azim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Azizil Alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahral dahirin, radiyallahu anna wa anhum wa anil muslimin, wa qala radiyallahu anhu. Wa ammal Imamu Ahmad wa qawluhu fi wasfihi al-mutamanni' isyaratun ila ma hasala lahu minal mihnah fi mas'alatil bid'ah. Dan bermula manakala ini cerita daripada manakibnya Imam Ahmad radhiyallahu anhu, Imam Ahmad bin Hanbal. Wa qawluhu fi wasfihi, dan dikata daripada sebahagiannya, yaitu al-mutamanni, digelar beliau dari, digelar orang yang memegang sunnah kuatnya Rasulullah. Isyaratun, isyaratun ila ma hasala lahu minal mihnah fi mas'alatil bid'ah. Ini suatu isyarat pada menghasilkan baginya itu suatu perjuangan, suatu perjuangan fi masalah, pada masalah bid'ah. Li'annahu rahimahullahu ta'ala, bahwasanya rahimahullahu ta'ala, yaitu Imam Ahmad, habasa 28 syahra, dipenjara selama 28 bulan. Kana fiha, dan adalah dia, yadribu kulla lailatin bisiyati ila an yaghma alaih. Di setiap malamnya ia dipukul dengan cambuk sampai ia siup atasnya. Wa yankhasu bisayf, dan dilukai dengan pedang. Summa yarmi 'alal ard, kemudian ia dilemparkan, dihempaskan inya ke tanah. Wa yudasu alaih, dan itu terus-menerus berlanjut. Falam yazalu kadzalika ila an matal Mu'tasim. Begitulah yang dilakukan oleh Raja Al-Mu'tasim sehingga beliau itu wafat. Wa tuliya ba'dahu Al-Wathiq, dan diganti rajanya itu Mu'tasim dengan Al-Wathiq. Fashtaddal amra ala Ahmad, maka lebih lagi bersengatan, lebih lagi bersengatan menyiksa atas Imam Ahmad. Wa waliya ba'dahu Al-Mutawakkilu, dan menggantikan setelahnya itu Raja Al-Wasiq oleh Al-Mutawakkil. Farafa'al mihnata an Ahmad, maka melepaskan itu Raja Mutawakkil daripada siksa, daripada kesengsaraannya Imam Ahmad, yaitu beliau tidak lagi dipenjara, kada lagi disiksa. Wa amara bi ikramihi, dan itu Raja Mutawakkil memuliakan dengan semulia-mulianya. Wa kutiba ilal afaq, dan ditulis, dan ditulis ilal afaq, kepada segala ittifaq, bi annal Quran, bahwasanya Quran itu ghaira makhluk, bukan makhluk. Lamma zahara lahu min kauni Ahmad alal haq, manakala sudah tampil baginya adalah keadaannya Imam Ahmad itu daripada segala kebenaran. Walam yazalu ba'da durub, dan tidak, dan senantiasa setelah terlihat daripada disiksa atau dipukul, yaqta'unal lahm, dan terpotong-potong daging, wal julud, dan kulit, min maqa'idi Ahmad sinina adidati ba'da intihal mihnah. Qala al-Bashar Ibn al-Hadis rahimahullahu ta'ala, imtuhina Ahmadu ba'dama adkhalal kir. Dipenjaranya Imam Ahmad setelah ia masuk ke dalam penjaranya itu al-kir, bagaikan besi nang rapuh, atau bagaikan besi yang batagar. Fakharaja dhahaban ahmar, maka manakala sudah inya keluar daripada penyiksaan, daripada penjaraannya sidin, bahwa sidin itu terlihat seperti emas yang kemerah-merahan. Wa huwal imamu Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal bin Hilal bin Asad bin Idris bin Abdullah bin Hayyan bin Abdullah bin Anas. Wa qila, dan dikata orang pulang, artinya dan pendapat nang lain bahwa keturunannya sidin Ahmad bin Idris bin Utsman bin Auf bin Qasid bin Zahar bin Syaiban. Dan lagi pendapat yang lain, nah, daripada nasabnya sidin Ahmad bin Mazin bin Syaiban bin Zahar bin Sa'labah bin Hamal bin Marra bin Marru. Wa ummuhu hamilun bih ila Baghdad. Dan mamanya Imam Ahmad menghamilkan, melahirkan itu Imam Ahmad di kota Baghdad. Qala radhiyallahu an, berkata Imam Ahmad, "Wulidtu sanata arba'i wa sittina wa mi'ah." Aku dilahirkan pada tahun 164 Masehi. Mi'ah wa mi'ah. Wa talabatul hadis, dan aku belajar ilmu hadis sanata sab'i wa sab'ina wa mi'atin. Dan aku belajar ilmu hadis itu pada tahun 177 Hijriah. Wa mata rahimahullah, dan meninggal Imam Ahmad itu, walahu sab'u wa rahimahullah, walahu sab'u wa sab'una sanah, di pada umur 77 tahun. Sanata ihda arba'ina mi'atin, dan pada hijriahnya itu 241 Hijriah. Wa qila, dan dikata orang, dan berpendapat lagi ulama yang lain bahwa mata yaumal jumu'ati badawata saniya 20 Rabi'il Awal, bahwa Imam Ahmad itu meninggalnya pada hari Jumat, badawah, di pagi hari, di tanggal 12 Rabiul Awal. Nah, sama nang kaya Nabi meninggal jua 12 Rabiul Awal. Jadi nyaman diingatakan. Nyaman diingatakan, insyaallah. Wa dufina ba'dal asar, dan dikuburkan Imam Ahmad itu setelah waktu asar. Wa darihuhu yazaru bi Baghdad, dan pekuburannya sidin itu di kota Baghdad. Wa kana asmar, dan adalah kulitnya beliau itu coklat, madidal qamah, dan tinggi, dan beliau itu perawakannya tinggi. Yakhdibu bil hina, dan janggutnya beliau itu senang dengan dihina, dihena, dihena itu diwarnai, ya Allah. Qala ba'duhum, dan berkata sebahagian daripada ulama-ulama di waktu itu, kunna natawham annahum asannu minasy Syafi'i, fa idza Syafi'i akbaru minhu bi arba'i asyratin sanah. Dan telah berkata sebahagiannya ulama, kenapa? Kunna, bahwasanya kami lihat itu Imam Ahmad lebih tua modelnya daripada Imam Syafi'i. Padahal Imam Syafi'i itu 14 tahun lebih tua daripada Imam Ahmad. Qala Hilal ibn al-Ala, arba'atun lahum minnatun 'alal Islam, wa dzakara minhum Ahmad ibn Hanbal, haitsu tsabbata fil mihnah, wa lam yaqul bi khalqil Qur'an. Ujar daripada al-ulama Hilal bin Ibn al-Ala, beliau berkata bahwa empat orang yang sangat memegang di dalam hukumnya Islam, yang sangat kuat memegang hukum Islam. Jaka bahasa kita tuh biar di penjara gin hakun aja jua. Biar kada baduit kah, mun kada baduit tuh kurang mana ya kalo. Ada ini di penjara, disiksa, ya kada malapas tuh lawan agama. Nah, itu tah. Dan aku sebutkan nang di antara empat itu, jar sidin, apa seikungnya Ahmad ibn Hanbal, yaitu Ahmad bin Hanbal. Kenapa jadi ku sebutkan itu, jar sidin? Dikarenakan sidin itu tsabbata fil mihnah, tetap sidin daripada pendapat sidin, sampai-sampai sidin itu dipenjara, disiksa, han, itu. Padahal apa nang dikata sidin, walam yaqul bi khalqil Quran. Sidin mengata Quran itu bukan makhluk. Nah, itu. Itu aja masalahnya. Quran bukan makhluk. Udah lah, berbanyak. Wa kana radhiyallahu anhu yusalli fi kulli yaumin wa lailatin 300 rak'atan. Dan adalah daripada tabiat kebiasaannya radhiyallahu anhu, yaitu Imamuna Ahmad bin Ibn Hanbal. Beliau itu sembahyang pada setiap hari dan malamnya itu 300 rakaat. Hari dan malam lah sekalinya. Bukannya bukan malam aja, kada, hari dan malam. 300, 300, 600 rakaat. Kita siapa, bah? Kada batis lagi nang pacul. Muntung nang pacul. Falamma daraba dha'ufa. Maka manakala di waktu sidin itu disiksa, artinya di dalam penjara, tah, dha'ufa, sidin itu lemah. Fakana yusalli fi kulli yaumin wa lailatin 150 rak'atan. Nah, di waktu sidin lemah itu, sidin sembahyang pada setiap hari dan malamnya itu 150 rakaat. Takurang 150 rakaat dah, dikarenakan sidin disiksa. Ada jua memadahkan pendapat bahwa setelah disiksa, setelah disiksa. Itu bahasanya, bahasa di dalam kitab di sini mungkinlah bahasanya bahwa sidin itu lemah sudah awak dikarenakan bakas disiksa. Dan dikurangi 150 rakaat pun banyak sekali, katanya sedikit lah. Wa kana yanamu naumatan khafifatan ba'dal isya'i, thumma yaqumu ila as-sabah wa yusalli wa yad'u. Dan adalah Imam Ahmad itu, guringnya Imam Ahmad, tidurnya Imam Ahmad itu nauman khafifah, sangat sedikit banar. Jaka bahasa orang Banjar tu takilap-kilap. Jaka bahasa orang Afrika tu apa jar? Bahasa orang Afrika tu guring-guring yam. Guring-guring yam, guring-guring ayam ya lah. Nah, itulah Imam Ahmad guringnya sidin sehari semalaman dah. Kadanya setumat lah, kada guring ayam, setumat guring pulang kada. Guring ayam bangun dah, kada lagi dah guring. Mun kita sakolah luar biasa guringnya. Kada tahu di hari guring banar. Itu kita tahan jauh banar ya Allah. Jauh banar. Dan barang kita cinta lawan ulama ya Allah. Barang kita cinta. Wa kana yakhtimul Qur'ana fi kulli sab'ati ayyamin khatmatan. Dan adalah Imam Ahmad ibn Hanbal itu mengkhatamkan Quran pada setiap harinya itu pada setiap 7 hari, pada setiap 7 hari itu khatmatan, satu khatam. Aw fi kulli sab'i layalin khatmatan, dan pada setiap malam 7, ya, 7 malamnya itu satu khatam. Jadi satu siang tu satu khatam dalam 7 hari, tengah malam tu satu khatam dalam 7 hari. Sidin lah, masya Allah, masya Allah. Mudahan dapat berkatnya kita ya Allah. Mudahan, mudahan. Fakana yamkutsu salasan la yat'am. Maka manakala di waktu itu, maka senantiasa, maka adalah sidin itu yamkutsu. Keadaannya sidin tu lapar, senang lapar, salasan, 3 hari. La yat'am. Sidin kada bamakanan. Nah, ya, jadi kenapa jadi diartikan kada bamakanan? Dikarenakan itu fi'il mudhari. Ya, kalau nya fi'il madhinya bisa jadi makan sedikit kah, ya kalau, ya kalau fi'il mudhari itu apa ya? Ya kalau bahasa, ini ada aja bubuhan nang alim di grup kada nang bisa membahasakan dah. Wa kana idza warada alaihi amra yagmah. Dan apabila di ketika sidin itu dikisahkan suatu kisah nang menyakitakan hati atau nang maulah sidin kada nyaman, sedih tah kisahnya tah, la yat'am wa la yaftar. Nah, sidin kada handak makan dan kada handak jua babuka. Berarti sidin jaka bahasa di sini ini sidin banyak puasa. Banyak kuasa tu sidin dalam kehidupan sidin tu. Ada nang madahkan, dikisahakan di dalam kitab-kitab nang lain, sidin puasanya 60 tahun. 60 tahun tu senantiasa aja puasa aja tarus tu. Nah, sidin ketuju belapar lah urang bahari lah. Ada kita ni ketuju mengenyangakan parut. Isi banyak-banyak, habis mati lakas, ya Allah. Itulah kita. Ada urang bahari ketuju dikosongakan parut, ya. Nang diisi apa ya? Nang diisi amal sakalinya. Amal nang diisi, kecintaan nang diisi lawan siapa? Lawan Tuhan kita, ya Allah. Itu pang urang bahari jauh, ya, jauh banar. Banar. Nah, illa ala syurbati ma'in, kecuali dengan seteguk banyu aja. Hawasil. Dan hasil, waqad ya'khudhu thiman la ya'kul. Nah, kebanyakannya bahwasanya sidin itu 80 hari. 8 hari sidin kada makan, kada makan. Katuju sidin tu 8 hari kada bemakanan. Jadi jaka bahasa orang puasa, sidin minum aja. Minum, sidin jaka buka, jaka sahur pang minum jua. Ada ja nang madahakan di dalam kaul nang lain jar apa, sidin makan roti nang anu, roti nang karing. Ada ja madahakan nang kaya itu. Buka roti karing, minum, puasa, buka roti karing, sahur roti karing. Nah, itu sidin. Sidin biasa. Itu. Wa su'ila an mas'alatin fil wara'. Dan sidin ditanyai orang daripada tentang kisah masalah wara'. Wara' ni jaka bahasa kita tu orang nang menjalani hukum, yang hukum tu lebih lagi berhati-hati. Ya, kebanyakannya orang ahli sufi itu. Orang ahli sufi itu inya banyak berkelakuan wara'. Waktu itu berhati-hati banar. Berhati-hati sekira hukum tu sekira kada rusak luar biasanya tu. Maka sebagai contoh makan, maka sebagai contoh minum. Contoh makan tu jaka bahasa kita tu dikurangi. Nah, itu tu jaka bahasa waranya tu. Mun kada wara, kalau makan mie halal aja kada apa-apa ya, kalau banyak kah sedikit kah, hibak kah, halus kah. Nah, itu kan kada wara ngarannya. Tapi kalau nya nang halal dikurangi, nah itu tu wara ngarannya. Makanya barang-barang nang halal itu dikurangi. Kebanyakannya riyadhah, nah itu wara. Nah, di sini ditakuni orang, ditanyai orang tentang masalah wara. Faqala, maka berkata sidin, "Astagfirullah." Ya sidin, ya, tawaddu'nya lah. "Astagfirullah. Ampuni ulun Tuhan." Jadi, jaka bahasa kita ini, ikam ni salah, salah wadah betakun ni, aku ni kada bisa jua, aku ni kada tahu jua. Nah, itu. La yahillu an tukallima fil wara'. Aku ini kada pantas, jaka bahasa kitanya itu tuh berkisah tentang masalah wara, berpender tentang masalah wara, atau menjelaskan tentang masalah wara. Aku ini kada pantas di sini. Nah, lauka wa ana aqul min ghillati ba'dat di sini. Aku ini pernah di sini temakan pemberian harta pemerintah bubuhan Baghdad di sini ada itu. Pernah aja temakan. Jadi munnya ikam batakun masalah wara, jangan lawan aku di situ ada. Jangan lawan aku, aku ni kada pantas. Nah, padahal segala ulama tu mengatakan lah, berpendapat bahwa Imam Syafi'i itu berpendapat di sini. Kada pernah aku lihat seseorang nang orang itu zuhud melebihi daripada Ahmad ibn Hanbal. Imam Syafi'i nang berkata ya lah. Lain Fuad pun. Fuad ini banyak kesalahan jua. Ya Rasulullah. Walau kana Basyir ibn al-Harits salaha ay yujibuka anha, ay yujibuka anha. Nah, bahwa ikam takuni situ aja sidin. Basyir ibn al-Harits nah itu pas itu jaka ikam batakun ka situ tu masalah wara tu, nya bisa tu menjawabakan tu. Nah, itu. Itu tahan bagusnya lah, tawadu luar biasa sidin, maka juhud, maka zuhudnya lawan dunia luar biasa, maka tawadunya pulang luar biasa, luar biasa, luar biasa. Mudahan kita dapat berkat sidin ya Allah, mudahan sidin. Mudahan dapat berkatnya, mudahan dapat syafaat sidin, mudahan kita kawa di anu, kawa dirasa-rasa nih, kawa dibanding-banding lah sedikit lawan di kitanya, kayapa. Mudahan kita kawa sedikit maamalakan barang gaya sidin, gayanya sidin kita mudahan kawa. Barang kada seberataan, dan gayanya barang. Wa qala lahu ibnuhu Abdullah wa huwa sabi. Dan telah berkata Abdullah, Abdullah itu anak oleh Imam Ahmad, وهو صبي, dan keadaan Abdullah itu waktu itu sibi, sibi, sibi lah, sabi, sabi, sabi kecil. Waktu halus, bapander inya, "يا أبت, wahai abah." Abahnya Imam Ahmad ni lah kisahnya lah. "Wahai abah, هب لي قطعة." Minta pang duit 1000 kan, cak bahasa kitanya itu. يعني شيئا يسيرا من الفضة. Artinya sedikit barang nang ulun minta, sedikit banar ulun minta, adalah, adakah duit, cak bahasa kita lagi halus orangnya, Abdullahnya nih. Waktu halus. فقال أحمد. فقال Imam Ahmad, "أبوك لا يملك قطعة." Kam tahu kah, Abdullah, abah ikam ni kada bisi duit, walau seperak pun kada bisi duit. Imam Ahmad orang zuhudnya luar biasa lah. ويوم لا يملك قطعة أحب إليه من يوم يملك قطعة. Astaga. Ikam tahu lah, Abdullah, aku ni lah, di waktu aku nih kada beisi duit, biar seperak, nah aku tuh lebih ketuju ngintuh daripada aku beisi duit dalam satu hari. Hari ini nah, umpama aku nih kada beisi duit, aku nih ketuju hari ini daripada isok aku beisi duit. Daripada isok, pokoknya isok aku beisi duit, hari ini kada, aku ketuju hari ini beisi duit. Nah, itu Imam Ahmad ibn Hanbal. Amun kita itu paling, amun kita bisi duit senang, kada bisi duit marangut, nah itu kita bamamai kita kada bisi duit. Nah, hancur kita kada bisi duit, nah itulah kita jauh. Jadi tujuan hidup kita ini jauh banar sudah, melencengnya jauh banar. Melencengnya kita jauh. Kada baparakan urang nang ahli surga. Kenapa ahli surga itu nya kada mikirakan duit lagi? Kada kita pikirakan banar sampai-sampai meninggal sembahyang tuh. Meninggal kewajiban, nah itu tuh kisahnya tuh. Nah, kisahnya apa? Nah, itulah kita lah. Nah, mudah-mudahan kita pulang belajar. Jangan kayak itu tuh. Mudahan begamat-gamat kita belajar. Pelan-pelan kita belajar, jangan hakun kaya itu, karena itu gawian nang kurang ajar. Itu gawiannya tuh kurang ajar kaya itu, kurang ajar lawan Tuhan. Gawian urang kurang ajar. Sambung nih sedikit lagi nah. وقال صالح بن أحمد. Telah berkata Saleh bin Ahmad, anaknya, anak oleh jua Imam Ahmad. قال أبي عند وفاته, dan berkata abahku jar sidin di ketika hendak wafat. Nah, bahasa kita tuh waktu hendak mati ini berkisah, anu, berkisah si Saleh bahwa jar Saleh, abahku ni bapander waktu hendak wafat. هذا إبليس. Ya, ya Imam Ahmad. Ini iblis ya, ya Imam Ahmad. قائم بحذائي. Berdiri inya, handak pada inya handak menggoda aku. عاض على أنامله. عاض على أنامل. أنامل. Jaka bahasa kitanya tuh siap dah handak, jaka handak tuh. Wow. Luar biasa tuh pang nah, jakanya ai kata pang. Handak menggoda apa segala tuh pang. يقول, maka berkata itu iblis, "يا أحمد فتني." Aku menyerah. Ikam hebat sudah, ikam hebat ai. Aku ni kalah sudah lawan ikam, jaka bahasa kitanya kaya itu iblis ni bapander. Jadi apa? فأقول, maka berkata aku, ujar Imam Ahmad, "لا. Ikam kada kalah," jaka bahasa kitanya gitu. "Ikam masih menang حتى أموت. Amun aku mati, hanyar ikam kalah." Nah, itu. Imam Ahmad. Jaka bahasa kita di sini tuh Imam Ahmad ini dirayunya, di apa, digodanya supaya Imam Ahmad tuh merasa ujub, dikarenakan Imam Ahmad tuh modelnya bisa menundukkan iblis. Nah, itu makanya di apa, diulah supaya mudah rasa ujub nih, bisa mengalahkan iblis nih. Nah, tapi Imam Ahmad ini pintar juga. "لا," jar sidin, "kada. Kada," jar sidin. "Ikam menang lagi, ikam hebat lagi," aja kita kayak itu. "حتى أموت, sampai aku mati," jar sidin. Nah, jadi ikam kalah. Mun aku masih hidup, ikam menang, jar sidin. Nah, itu tuh. Luar biasanya. Nah. Sambung lagi. Wa huwa muhtajun ila raghifin ya'kuluh. Dan adalah ia Imam Ahmad sangat senang ia memakan gandum yang sedikit untuk memakannya. Wa kana mujabud da'wat, dan adalah Imam Ahmad itu doanya mustajab. Wa kana idza ja'a akhadha kasratan yabisatan fayanfadhaha minal ghibar. Dan di ketika dan apabila Imam Ahmad itu lapar, ia mengambil sepotong roti yang karing, yang ada jaka bahasa kita tu bedebu, bedebu, fandebu minal ghibar, bedebu. Nah, bedebu nang ada di jaka bahasa kita tu nang di tong sampah kah, nang di babarang kaytu tuh. Cuma kada pang banyak, sedikit aja tuh. Summa sabba 'alaihal ma hatta tabtal, hatta tabtal. Kemudian dicampur ya kita, 'alaiha, itu daripada banyu, hatta tabtal, sampai si roti tadi itu lemah, yang bahasa kita tuh gabin kan, campurnya ke teh. Nah, sudah lemah dimakan. Nah, itu. Wa ya'kuluha, dan dimakan sidin bil mahal, bil mahal, dengan garam. Oh, berarti dicampur banyu itu dengan garam. Wa kana aktsaru ida al-khalla. Dan kebanyakannya Imam Ahmad bin Hanbal itu lauknya al-khalla, al-khalli lah, ya kah? Al-khallu, al-khallu. Al-khallu, yaitu cuka. Cuka lauk sidin. Sidin, makanya hadis Nabi apa aja lah, aktsaru ida al-khalla, ya sidin. Nah, apa? Afdalul ida, afdalul ida al-khalla, au kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Nah, yang bahasa kitanya tuh sepaling baik lauk makan itu yaitu khalla, yaitu cuka, ya sidin, campuran cuka. Wa hajja khamsina hajjatin. Dan adalah Imam Ahmad itu berhajinya sidin lima kali. Salasan minha masyian. Tiga kalinya sidin berhaji itu di dalam keadaan jalan kaki. Jalan kaki, umai. Mulai baadat pun. Mulai baadat ke mana? Ke Makkah, eh? Jalan batis, luar biasa. Mun kita saruan, eh, insyaallah, kan kita kalau dibayang-bayangkan lah. Wa yunfiqu fi kulli hajjatin 20 dirhaman. Fi kulli hajjatin, hajjatin kah? Hijjatin kah? Hijjatin. Wa yunfiqu fi kulli hijjatin 20 dirhaman. Dan bekalnya sidin, yunfiqu itu sangunya sidin, fi kulli haji, pada setiap sidin bahaji itu 20 dirhaman, itu 20 dirham. 20 dirham itu ada nang mengatakan jaka bahasa kita sekarang ni 300 ribuan lah kurang lebih. 300 ribu jaka bahasa kita ni ke sini ke mana? Sini kurang-kurang lebih aja pang lah, modelnya dianuakan. Di sini ke Singapura atau ke Jakarta nah, kurang-kurang lebihnya kayak itu kan. 300 ribu pulang balik pun. Sangu di mana? Wa arsala lahul Khadir rajulan, dan mengutus seorang laki-laki, dan mengutus Nabi Allah Khidir itu akan seorang laki-laki. Nabi Khidir lah. Wa qala lahu, maka berkata itu Nabi Khidir, "Ya Ahmad, inna sakinas sama wa min haulil arsy raduna anka bima sabarta nafsaka lillahi ta'ala." Wahai Ahmad, ikam harus ketahui nah lah bahwasanya tu nah, penduduk langit, yaitu malaikat nang di atas langit dah, wa min haulil arsy, dan apa nang di sekitar arsy. Apa aja tuh, jaka bahasa malaikat, jaka bahasa, pokoknya benda-benda nang Tuhan muliakan pastinya tuh. Radun, mereka itu ridho lawan ikam. Mereka tuh ridho. Ridho tuh apa leh? Ridho pang. Ridho tuh kada kawa di atas anu lagi dah, di atas jaka bahasa kita tuh, di atas jaka itu sakahandak ikam aja lagi sudah, aku cinta aja sudah, nah tuh ridho tuh. Pakat sidin tuh. Luar biasa. Bima sabarta, dengan apa? Dengan kesabaran engkau ke mana? Ke dirinya engkau. Nah, jadi engkau itu sabar dengan mengatasi diri engkau lillahi ta'ala, karena Allah ikam sabar, bukan karena orang lain. Bukan karena minta dipuji atau dimacam-macami, tapi karena Allah. Nah, itu bagusnya ikam nang kaya ikam zuhud. Nang kaya contohnya kisah bahasa di sini, nang bahasa Nabi Khidir, nang kaya ikam itu disiksa itu bukan karena ikam handak minta mulia lawan urang, kada. Itu karena Allah sakalinya. Nah, itu tu nang maulah ikam tu diridhoi oleh urang nang ada di langit, nang ada di sekitar Arasy. Walamma marada ijtama'al khalq ala babih li'iyadatih. Manakala sakit sidin, ijtama'al khalq, maka terkumpullah manusia, berkumpul manusia ala babihi, atas pintu rumahnya, li'iyadatihi, untuk maelangiakan sidin. Nah, ini di ketika handak meninggal kisahnya nih, nang sidin tu garing selama 10 hari dah. Nah, jadi manusia tu berkumpul di depan pintu rumah sidin. Untuk apa? Untuk maelangi sidin. Kada untuk mahahaur pang, kada. Falamma qabada sahan nas, maka manakala sidin itu dihabarkannya meninggal, sahan nas, maka berteriak manusia, menjerit berteriak manusia. Jaka bahasa kita tu lah, sedihnya luar biasa tu. Waratajatid dunya limautih, nang kaya nang modelnya tu, dunia ni kena bala, kena musibah tu. Jaka pas itu beguncang dunia dengan habar kematian sidin. Fahazira man hadara janazatahu minar rijal 800 alfin. Dan itu nang menziarahi, nang hadir itu di dalam menghadiri daripada malayatnya urang lawan sidin tu, itu 800 daripada laki-laki. Wa minan nisa sittuna alfan, dan daripada perempuan itu 60.000 bibinian. Siwa man kana fit tariq wassafni wassutu, fa innahum bidzalika yakununa aktsara min alfin alfin. Nah, itu kada dihitung daripada urang nang di jalan handak menuju Baghdad tuh. Itu kada jua dihitung urang nang ada di kapal. Nah, itu kada jua dihitung urang nang di pinggir pantai. Dan mereka itu semua, mereka itu berataan, itu ada nang madahakan mereka tu jumlahnya kadanya 100, 200, 1000, 1000, ada nang 2000, ada nang 3000. Wa fi riwayatin fabalagu alfaini, alfa wa khamsimi'ati alfin. 2,5 juta urang itu berataan. Ada nang mengatakan kaya itu. Masya Allah. 2,5 juta kabar kematian sidin. Nyakanya zaman kita tu bahaurnya berapa kah sudah lah. Wa aslama yauma, ya aslama yauman. Wa aslama yauma idzin 20.000 minal yahudi wan nasara wal majusi. Dan di ketika itu yang berislam 20.000 daripada orang Yahudi, 20.000 daripada orang Nasrani, dan 20.000 daripada orang Majusi. Dengan karena kematiannya sidin tu, urang berislam lawan sidin. Nah, itu. Wa qala rahimahullahu ta'ala, "Ra'aitu Rabbal Izzah fil manam." Ujar sidin berkata, ujar Imam Ahmad ni berkata sidin, "Ra'aitu, aku melihat Rabbal Izzah, Tuhan yang Izzah, Tuhan yang perkasa, fil manam." Pada waktu aku bermimpi, pada waktu aku guring. Faqultu, "Ya Rabb, ma afdala ma taqarraba bihil mutaqarribun ilaik." Ya Tuhanku, apa seafdal-afdal nang itu nang membuat dekat bihi dengannya al-mutaqarribun, yang menjadi pangkatnya orang nang dekat ilaika kepada pian. Jadi pangkat orang mutaqarribun tu apa amalannya, jaka bahasa kitanya kaya itu. Imam Ahmad ni lah bemimpi lawan Tuhan, melihat Tuhan maksudnya kaya itu nah. Yang banyak dikisahkan oleh guru-guru bahari tu. Misalnya Imam Ahmad ibn Hambal bisa melihat Tuhan, ini kisahnya. Ini kisahnya. Jadi kita sebagai orang nang awam, kita percaya aja, insya Allah itu benar kisahnya. Kenapa? Karena masih ada di dalam kitab. Kitab ni banyak nang membaca, kadanya kita aja pang nang membaca, banyak wali-wali Allah Ta'ala banyak nang membaca. Otomatis munnya salah, disalahkan oleh wali Allah Ta'ala. Tapi kada, Tapi masih ada itu di dalam kita. Kan alhamdulillah, kita percaya ya kalo. Nah itu. Jadi Imam Ahmad bertemu dengan Tuhan, lalu bapander, lalu berkisah, jar sidin apa? Apa amal itu nang paling bagus, jaka bahasa kita ya, nang paling cepat mendekatakan diri ke pian. Faqala Allah Ta'ala. Faqala Allah Ta'ala. Maka berkata, maka berfirman Allah Ta'ala langsung kepada Imam Ahmad, "Bikalami ya Ahmad. Bikalami ya Ahmad." Quran Ahmad ai. Quran Ahmad ai. Jangan bahasa kita ya kaya itu. Baca Quran gitu tuh. Amalakan Quran. Jangan terpisah nyawa lawan Quran. Nah, itu. Itu nang maulah nyawa tuh dekat lawan unda. Itu nang maulah urang jua dekat lawan unda. Itu ja sih Quran sekalinya. Faqultu, maka aku kata jar Imam Ahmad, "Bifaham wa bighairi faham." Nah, jaka bahasa kitanya kaya inilah. Apakah Quran itu dipaham atau diartii kah, atau dikadalamakan kah, atau jaka bahasa kita tuh apa ya, dipaham tuh dimaknai kah, jaka bahasa kita, diartii kah Quran tuh, atau ditadabburi kah, atau kada ditadabburi kah? Nah itu, atau dibaca aja dengan tajwid aja, kada tahu diarti. Nah itu jar Imam Ahmad, betakunnya kaya itu. Faqala, qala Allah Ta'ala, qala Allah Ta'ala, maka jua berfirman Allah Ta'ala, "Bifaham, bighairi faham." Barang aja, jaka bahasa kita yang itu. Handak dengan diarti boleh atau kada pun boleh jua sama. Yang penting Quran di sini. Nah, itu tah salah satunya lah. Salah satu kemuliaan Quran, Al-Quranu kalamullah. Hasil tu Imam Ahmad bin Hanbal nang di penjara sidin dikarenakan itu aja dapat khasiahnya itu apa, bisa mendapat lawan Tuhan. Itu sidin. Mudah-mudahan ya kita dapat berkatnya sidin ya Allah. Mudah-mudahan. Ya Allah, ya Rasulullah. Jadi sampai sini aja, mudah-mudahan selamat kita berataan setengah manakib daripada Imam Ahmad bin Hanbal. Mudah-mudahan bagi nang mendengarkan, bagi nang meyakinakan, mudah-mudahan diturunakan Allah Ta'ala rahmat baginya dan bagi orang nang mendengarkannya dan bagi orang nang membacanya, dan mudah-mudahan diampuni segala dosa-dosanya berataan, dosa ibu dan abah-abahnya berataan, dan dosa seluruh jiran tetangga seberataan. Karena dan mudah-mudahan jua dikabulakan segala hajat-hajat dunia wal akhirah. Al-Fatihah.